En México, multaron a un camionero por no dejarse robar. Un insólito caso ocurrió en la autopista de Puebla. Luego de lograr escapar de los asaltantes, llegó a una caseta de cobro buscando ayuda. Pero lo que recibiría sería una multa por dejar mal estacionado su camión luego de que lo dejara allí para ir a un hospital a tratar su herida producida por uno de los dos impactos que vemos en el panorámico. Cibernautas han pedido la baja de los elementos de la Guardia Nacional por no ir en búsqueda de los delincuentes y sí buscar multar al camionero y llevarse su camión al corralón. ¿Y tú? ¿Qué opinas?